Actually, my smartphone was broken. Hello everyone. Thank you for coming back to my YouTube channel. I'm Yuri. So I'm Japanese YouTuber. मेरा नाम यूरी है. Actually, my smartphone was broken. Yesterday after work, I went outside for shopping. However, so suddenly, bike hit me. So I was so surprised, and at the same time, my smartphone was broken. So I was very shocked. However, so after this accident, I asked my friend, and so my friend recommended me about the Indian repair shop. So from now, I'm going to repair shop. My friend recommended me. So this is the first time for me to repair my smartphone in India. That's why I feel a bit nervous. However, let's go. Now I'm going to repair shop in Gurgaon. So this repair shop is located in South Point Mall. South Point Mall is one of the biggest shopping mall in Gurgaon. Every weekend I go to South Point Mall, especially grocery store. So before I already introduced this supermarket and South Point Mall this video. Now I'm a bit nervous because today is the first time for me to go repair shop and so repair also. Anyway, let's go. 도착. 도착. 왔다. Thank you. Welcome. So my iPhone was broken yesterday. Yes. Yes. 진짜 바퀴바퀴야. मैडम को वहाँ कॉफी बना दो बगल में थोड़ा सा ना अंदर ही लेके जाता हूँ अंदर थोड़ा ठीक रहेगा हाँ नहीं काफ़ी टाइम थी तो वो आकर के यहाँ पे रिपेयर करा के जा चुकी है पहले उन्होंने इनको बताया नहीं यहाँ के बारे में Oh, nice. See the display? This is display? Yes. Wow. 12,000 original. This is the original Apple 12,000. display. This is Apple? Apple Yeah, original? yeah. This is the Apple original. Okay. You can check to the authorized service center. Yes, this is the original one. Okay. Yeah. So this also? Yes. This is Apple? Yeah. Okay. We are showing you the Apple copy also. Okay. Yeah. Where is Apple? कॉपी This is copy. हाँ Okay. ये This is the ओरिजिनल difference in copy or a Apple. Original one. Please show me Apple. ओरिजिनल Oh, this is original. ओरिजिनल今実際に壊れた画面を見せてだいたい修理がどのくらいかかるのか見てもらいました。初めはですね、なんと1万2000ルピーというふうに言われたんですけど、アップルのねオリジナルのディスプレイだったので、ただちょっと1万2000ルピーは高いなっていうところでいろいろと交渉してました。他のもしかしたらリペアショップの方が少し安かったりはするかと思うんですけど、きちんと保証も今回ついているっていうのと、きちんとアップルの、正しいなんていうんですか、正規のディスプレイに変えてくれるっていうところで、この値段でね交渉しました。外にあるローカルのショップだともしかしたらもうちょっと安い値段でできるかなとは思うんですけど、あまりいい噂は聞かないので少し高くてもきちんとしたところで変えてもらいたいと思ってます。今から実際に修理を進めていってもらいたいと思ってます。 display part broken. Yes. Okay. Okay. Will the display change? Okay. Come inside. Okay. 今か
から修理してもらうんですけど、なんか中で実際見せてくれるそうです。おー、こんな感じなんだ。ये मत बोलो कस्टमर मेरे कस्टमर पहले आप हो। 今ですね、修理用の部屋の中にいるんですけど、ここの部屋ではだいたい3席ほど修理ができるスペースがありますね。この上のところ、あとはデスクの前のあたりにはかなりもう50から60種類以上の部品が並べられています。今私の iPhone を修理してもらってます。すごい、こんな感じで分解するんだ。よろしく頼んだよ。すごい、なんか指で部品をほじほじしてますね。It's fine? Okay? Fine ね。本当かな。How long does it take for repair? How long does it take to repair? iPhone specialist. Sorry? iPhone specialist. 今ですね、修理をしてくれている方の隣にずっといます。ですごいこう修理の様子見てていいよっていう風に言ってくれたので、ずっとそばにいるんですけど、なかなかこういった iPhone だったり iPad の解体するシーンって見る機会がないので、すごい貴重です。OK ですか？ Issue Good display. Good display. Good display. OK。このディスプレイこそいいらしい。頑張って。मैंने 5 मिनट बोल दिया हूँ, आगे ना पूछ लेना। जी जी 10-5 मिनट भाई। One second. おー。あともうちょっと頑張れ。Last fitting. Last fitting. Last fitting. Working condition. Okay. Complete. Okay. Okay. Wow. Complete. Complete. やった。 Camera working. Mm. Check. Okay. Okay. Camera check. Camera. Oh. Back camera. Okay. Front camera. Okay. Touch okay. Okay. わあ、治った。修理をお願いしてから今が15分ぐらい経ったんですけど、ちゃんと治りました。いやー、すごい、めっちゃ手際良かったです。Thank you so much. Welcome, ma'am. 今回修理してくれたハネールさんです。Yeah, thank you for your referral. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. Yes. はい、今日はですね、インドでの iPhone の修理についてお届けしました。こういった感じで、今後もこのチャンネルではインドのリアルな現地の様子をお届けします。今日も最後までこの動画を見ていただきありがとうございました。少しでもこの動画が役に立った、良かったなと思ったらチャンネル登録、コメント、LIKE もらえるとすごく嬉しいです。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。